قال الإمام عبد الله بن الحداد في كتابه الفصول العلمية والأصول الحكمية إلى أن قال رضي الله عنه الفصل الثاني: لو اجتمع الناس على التحقق بالحقائق الإيمانية والعقلية لأقبلوا على الآخرة إقبالا صادقا كليا ولأعرضوا عن الدنيا إعراضا تاما ولم يدخلوا في شيء من أسبابها إلا عند الضرورة بقدر الضرورة ولكان ذلك يدعو إلى خراب الدنيا وعدم استقامة شيء من أمورها. Kalau manusia itu bersama-sama merealisasikan, menyampaikan diri kepada hakikat keimanan dan juga memahami hakikat persefahaman akal, maka mereka akan lebih cenderung kepada hal akhirat dengan kecenderungan yang sungguh-sungguh dan akan berpaling daripada keduniaan dengan berpaling yang sungguh-sungguh dan tidaklah masuk dalam urusan keduniaan melainkan dengan kadar keperluan, dan yang demikian itu akan membawa kepada hilangnya keduniaan dan ketiadaan berdirinya perkara-perkara yang membawa kepada keduniaan. وحيث سبقت المشيئة الإلهية والإرادة الأزلية بإمارة الدنيا إلى أجل مسمى وهو الوقت الذي يريد الله سبحانه وتعالى فيه خرابها وإعدامها فلما كان الأمر كذلك اقتضت الحكمة البالغة غفلة أكثر الناس عن حقائق الأمور. Kata Al-Haddad mengatakan, kalau orang ini betul-betul mau berfikir tentang keimanan yang sebenar dan mau berfaham dalam menggunakan akal fikiran yang betul-betul ingin memahami bahwasanya halat tuju hidup ini adalah untuk akhirat, maka dia tak akan peduli dengan urusan keduniaan. Sebab dia tahu dunia ini bukan tempat yang kekal, bukan tempat yang dia untuk lama, bukan tempat yang menjadi tujuan. Kalau itu berlaku, maka tak ada orang nak pergi bangun building, tak ada orang nak pergi tanam padi, tak ada orang akan pergi belajar engineering, tak ada orang nak belajar accounting, tak ada orang, semua akan ditinggalkan. Apa sebabnya? Disebabkan dia cenderung kepada akhirat, sementara ini akan menghalang dia dalam beribadah. Maka hikmah yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk pengimarahan bumi, maka manusia diberi kecenderungan kepada keduniaan, dengan itu mereka mengimarahkan keduniaan. Walaupun secara hakikatnya bukan tujuan di dunia ini pengimarahan dunia. Fahimtum? Taib. Wa iradahum anha hatta iqtadahum dhalika wa qadahum ila imarati dunya wal iqbal 'alayha wal jama' li hutamiha wal irad 'anil akhirah wal ghaflati anha. Wa fil hadits ma yunabbi ma dhakarna إذ ورد عنه صلى الله عليه وسلم الدنيا دار من لا دار له ومال من لا مال له ولها يجمع من لا عقل له. Apa yang saya jelaskan ini, kata Al-Haddad, adalah dinukil daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katanya dunia ini adalah rumah kepada orang yang tak punya rumah, dan harta kepada orang yang tak ada harta, dan hanya mengumpulkan keduniaan orang yang tak punya akal. Mungkin kata-kata ini agak pedas, ya, tapi tidak boleh disalahfahami. Tidak boleh disalahfahami dengan mengatakan, kalau begitu saya ingin berkahwin, tapi saya tak mau kasih nafkah kepada istri sebab saya tak suka kepada dunia. Jangan kawin kalau macam itu. Saya nak berkahwin, nak punya anak, tapi pandai-pandai dia cari makan. Saya nak duduk dekat masjid, nak iktikaf, nak beribadah, sebab iktikaf adalah ibadah dan saya dicipta untuk beribadah kepada Allah. Nak pegang tasbih, nak berzikir. Anak istri macam mana, nak sekolah macam mana, pandai-pandai. Itu urusan dunia itu. Aku tak ada kaitan dengan urusan dunia. Ada pemahaman yang salah.
Faham dong? Tidak boleh difahami kalimat ini dengan pemahaman yang salah sehingga akan menyebabkan kesalahan praktis yang disangka perbuatannya itu adalah perbuatan yang baik. Enggak, satu hari Sayyidina Umar nampak ada seorang lelaki tengah hari atau pagi-pagi berada di masjid i'tikaf. Katanya, apa kamu buat di sini? Kalau aku i'tikaf. Engkau ada keluarga? Ada. Engkau ada anak? Ada. Siapa bagian nafkah mereka? Aku. Kenapa engkau tak bekerja? Kan Allah yang jadi jaga aku punya keluarga. Dia ambil rotan oleh Sayyidina Umar bin Khattab, tak pakai explanation dah, kalau tak pakai dakwah lagi dia kena rotan dia. Faham dong? Kalau sebagian orang ada punya pemikiran seperti itu. Beriman kepada satu kebenaran tapi kufur kepada kebenaran yang lain. Makanya kita tegur, wa minan nasi may ya'budullaha ala harfin. Ada orang menyembah kepada Allah hanya sebelah saja. Tidak komplit. Faham dong? Yang maksudkan di sini adalah bila dilakukan hidup mencari keduniaan untuk dunia tanpa berfikir kepada akhirat, maka inilah yang dikatakan orang yang tak punya akal. Apa sebabnya? Sebab dia mengumpulkan keduniaan yang pada akhirnya dunia itu tidak akan membantu kepadanya selagi mana tak digunakan dunia untuk akhirat. Ya kan? Mau tahu contohnya? Fir'aun. Contohnya Namrud. Contohnya Qarun. Qarun ini apa namanya sampai sekarang? Harta Qarun. Walaupun bukan miliknya Qarun. Jumpa saja, oh ini harta Qarun. Kita mana Qarun. Merujuk kepada Qarun. Qarun zamannya Nabi Musa alaihissalam. Namanya sampai sekarang diingat. Apa sebabnya? Kalau jumpa saja harta Qarun. Apa yang boleh dibuat oleh Qarun dengan hartanya? Masih. Walaupun kekayaannya luar biasa. Apa yang boleh dibuat oleh Firaun dengan kerajaannya? Tak ada. Adakah bermanfaat kepadanya kerajaannya? Tak ada. Namrud pun juga sama. Jadi bila digunakan keduniaan untuk dunia, tengok contohnya depan mata kita sendiri. So apa manfaat yang didapat oleh mereka? Tak ada. Jadi bila ada orang yang dia mencari keduniaan hanya untuk dunia, sama dengan perbuatan orang-orang yang sudah dicontohkan oleh Allah di dalam Quranul Karim. Kata baginda Rasulullah SAW, yaqulu ibn Adam mali mali. Anak Adam berkata, duitku, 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 duitku. Kata syair mengatakan, malan nasu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa'anhu nasu qad malu in fadda nasu ila man indahu fiddu wa man la indahu fiddu fa'anhu nasu in faddu dhahaba nasu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabu fa'anhu nasu qad dhahabu. Orang kalau diterjemahkan rasanya lain. Kalau disebutkan dengan bahasa Arab, orang cenderung kepada orang yang punya harta. Kalau sudah tak punya harta, maka orang berpaling daripada orang itu. Ringkasnya makna itu begitu. Faham? Kata baginda Rasulullah, yaqulu ibn Adam mali mali. Manusia yang berkata hartaku hartaku, duitku duitku. Fahal maluka illa ma akalta fa afnait. Harta kamu itu apa yang kamu makan dan hilang. Kita makan daging, itu daging tak kekal dalam perut dalam bentuk daging. Kabab kah atau kambing guling kah, masih masuk khalas. Maaf cakap jadinya benda lain pula. Tak ada yang kekal apa yang dimakan. Maluka ma akalta fa afnait. Harta kamu itu yang kamu makan dan hilang. Yang ada depan mata kalau sudah kenyang, sudah bukan harta kita, tak boleh kita nak makan lagi dah. Satu ekor kambing siapa nak makan? Yang masuk dalam perut dan hilang, itu kita punya harta. Kambing yang kita beli ini walaupun pakai duit kita, dah full ini, tak boleh kita makan. Bukan kita punya. Wa ma labista fa ablait.
Harta kamu itu apa yang kamu pakai. Satu hari pun juga yang kita pakai ini akan hilang juga. Ya koya, ya sudah lama, dah tak pakai lagi dah. Wa ma anfaqta aw tasaddaqta fa abqait. Dan harta kamu itu apa yang kamu kedepankan, kamu sedekahkan, itu yang kekal. Dia tak hilang. Yang lain hilang. Kita punya banyak pakaian yang kita pakai 1-2 helai. Walaupun dalam almari kita banyak. Di peti ais kita ada macam-macam makanan, kita tak boleh nak hentam semua. Hanya sikit saja yang boleh masuk dalam kita punya perut. Yang kita simpan dalam kita punya bank account hanya boleh kita guna sebatas mana yang kita nak guna. Lebih daripada apa yang kita punya, kita tak boleh guna. Tetapi yang kekal itu adalah apa yang kita kedepankan, itu yang disimpan dan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma anfaqta fa abqait. Kalau satu hari baginda Rasulullah memerintahkan potong kambing. Lepas itu pesan kepada Siti Aisyah, Aisyah, ini bagi daging kepada orang-orang yang memerlukan. Maka dibagi. Sampai kepada bahagian paha kambing. Kalau Siti Aisyah, ini Nabi suka, aku simpan untuk Nabi. Nabi balik, Nabi tanya, wahai Aisyah, engkau sudah sedekah semua itu daging kambing? Ya Rasulullah, semuanya habis kecuali paha kambing. Nabi tersenyum, semuanya kekal kecuali paha kambing. Yang dimakan sendiri untuk kita sendiri, yang disedekahkan itu yang dicatat. Ma anfaqta fa abqait atau ma tasaddaqta fa abqait. Yang kamu kedepankan itu yang dicatat, itu yang disimpan. Yang kita makan sendiri untuk kita lah. Hada bahagian daripada keduniaan. Dahulu ada satu orang tajir, orang yang businessman, Masya Allah, luar biasa, jutawan. Dia berpesan kepada anaknya, wahai anakku, kalau aku meninggal dunia, jangan kau letakkan tanganku seperti ini, tapi letak macam ni. Walaupun ini bertentangan dengan tak sepatutnya, adabnya begitulah. Maksudnya kalau sudah sampai di kubur baru lipat balik. Tapi masa di dalam jenazah suruh buka macam ni. Kalau apa? Supaya orang tahu aku tak bawa 1 sen pun daripada duit yang aku punya. Realitinya begitu kan? Tapi siapa yang banyak ambil paham dalam hal demikian? Siapa yang tak tahu orang kalau mati tak bawa harta? Semua kita tahu, tapi harta pun hentam juga. Antara apa yang kita paham dengan praktis dengan apa yang kita paham. Oleh sebab itu perlunya kepada kita muhasabah. Muhasabah itu yang boleh membantu kita untuk upgrade, untuk tingkatkan kesungguhan di dalam mencari pahala dari Allah Subhanahu wa taala melalui keduniaannya. Wa qala Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu taala, laulal hamqa ma umiratid dunya. Ya Allah, la ilaha illallah. Kata Sayyidina Hasan Al-Basri mengatakan, kalau bukan karena orang-orang hamqa ini orang yang tak punya akal, maka dunia tidak diimarahkan. La haula wala quwwata illa billah. Seakan-akan pengimarahan dunia orang-orang yang hamqa semua. Tab'an ini merujuk kepada orang-orang yang menjadikan keduniaan matlamat, ya. Apa sebabnya? Disebabkan Nabi mengatakan orang yang cerdik ini dikatakan hamqa. Kalau orang tak tahu itu namanya jahil. Tapi kalau ahmak itu orang yang tak tahu kalau dia tak tahu. Yakni double dia punya kebodohan. Itu hamqa, ahmak. Baginda bersabda al-kayyis, orang yang cerdik itu adalah man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik itu adalah orang yang dia bermuhasabah untuk dirinya beramal di mana? Di dunia. Beramal di dunia dengan apa?
dengan dirinya, dengan ilmunya, dengan hartanya, dengan jawatannya, dengan keluarganya, dengan kedudukannya, dengan CEO-nya, dengan dia punya syarikatnya, dia gunakan untuk beramal petik buahnya selepas kematian. Ini dikatakan cerdik. Hasan Al-Basri mengatakan bahwasanya kalau bukan karena orang-orang bodoh maka dunia tidak akan diimarahkan. Tujuannya merujuk kepada orang yang mengimarahkan dunia untuk dunia. Oleh sebab itu dikatakan di dalam Al-Quranul Karim, fala yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil. Kamu jangan tertipu dengan orang-orang yang gah di dunia ini dengan pelbagai macam kejayaan dan sukses yang mereka ada, teknologi ke drone ke ada punya pesawat terbang tanpa pilot ke kontrol remote daripada satu tempat ke untuk nak hentam satu negara lain ke macam-macam ya. Fala yughrannak, jangan kamu terpedaya, jangan kamu merasa gah dengan apa yang mereka ada. Mataun qalil, sikit saja. Itu yang bikin drone akan mati, yang pegang remote untuk bawa itu kapal terbang tanpa pilot pun akan mati, yang bikin pun akan mati, dan kematian bukan pengakhiran tapi permulaan. Faham tuh? Dan dengan demikian yang menjadi tolak ukur dalam hidup ini adalah apa yang akan dibawa selepas kematian. Tapi orang yang hanya fokusnya kepada keduniaan, maka tidak ubahnya mereka seperti hamqa. Nah, wa qala ba'du salaf as-salih rahmatullah alaihim, ada satu orang perniaga sukses. Dia tengok orang lain beribadah apa semua, sementara dia hari-hari di kedai tapi dia suksesnya dalam berniaga, dia banyak tolong orang. Dia jumpa dengan Tok Guru. Katanya, Tok Guru, saya ini nak berhenti berniaga, nak berhenti berbisnis, nak serahkan kepada orang, nak jual semua. Saya nak habiskan masa untuk bersama dengan Tok Guru, iktikaf, zikir, Quran, ibadah, rakaat qiyamul lail, falhasil semua full, satu hari akan ibadah saja. Kata Tok Guru mengatakan, jangan, engkau terus bekerja situ cari duit. Kalau apa sebabnya? Ibadahmu adalah dengan kau tolong orang lain dengan rezeki yang kau dapat. Kalau engkau tinggalkan semua ini, siapa nak tolong orang miskin? Kata Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan, luqmah fi batnin ja'i' khairun min bina' sab'in jami'. Bagi makan orang susah lebih baik daripada kamu bangun 70 masjid jami'. Bukan jangankan flat-flat ini, lebih banyak daripada masjid jami'. Karena orang masjid itu bangunan. Kalau tak ada orang yang mengisinya, siapa nak sholat di situ? Sementara orang yang lapar, terkadang agamanya akan dijual. Siapa nak masuk masjid kalau dia lapar? Faham dong? Dan dengan demikian, ibadah itu diukur dengan pada bahagian mana dia boleh beribadah. Faham dong? Siti Khadijah itu jutawan. Sayyidina Utsman bin Affan jutawan. Abdurrahman bin Auf jutawan. Orang kaya. Tadi Habib Najmuddin ada cerita Sayyidina Anas bin Malik jutawan. Tapi duitnya digunakan untuk akhirat. Wa qala ba'du salaf as-salih rahmatullah alaihim khuliqa ibnu Adam ahmaq walaula dhalika lam yahnahu al-'aish. La hawla wala quwwata illa billah. Thumma inna ar-rahmata al-ilahiyyata ikhtassat بعض العباد بكمال اليقظة والتفطن لحقائق الأمور. Sebagian salaf mengatakan manusia ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan ahmak, yakni kurang cekap akalnya. Kalau bukan oleh karena demikian, maka dia tak akan seronok dalam hidup. Karena dalam hidup ini selalu banyak fokus kepada keduniaan, tengok World Cup. Seronok tak seronok? Seronok. Lagi-lagi kalau itu bola dah dekat dengan gol, daripada duduk kita boleh melompat. Adakah nilai ibadah pada itu? Saya bukan komplain ya, tidak. Saya pun suka tengok bola sepak juga, nak bercakap reality. Adakah ada kaitan ibadah ketika tengok? Of course tidak.
reaksi kita seronok dan sedih kalau kita punya grup itu kalah. Argentina dengan mana? Dengan mana? Prancis. Muslimat pun jawab juga ya, Masya Allah. Ya kan? Kalau kita tengok orang sedih, macam dia apa namanya, macam terkena musibah besar. Dan ya, kalau mereka yang menang tu yang dapat duit mereka lah. Yang penonton yang duk sedih sangat tu pasal apa? Duit tak dapat, keluar duit nak pergi sana pun. Hal seperti ini kita tengok faktanya begitu. Apa kaitannya dengan pahala yang boleh didapat? Kalau orang Islam lah gitu. Masa digunakan bukan untuk ibadah. Keseronokan itu kepada hal-hal yang bersifat hiburan. Buang masa sekian jam lagi, pertandingan itu berapa lama itu kan, satu sekali main itu kan. Dia ada masuk dalam dia punya diary, schedule. Malam ini Maroko dengan manakah macam tu kan. Sampai di mana-mana buat bendera. Sampai naik menara pun buat bendera. Apa kaitannya dengan ibadah? Of course tidak ada kaitan dengan ibadah. Jadi masa yang dilalui, ekspresi gembira yang dilakukan, tak ada apa-apa catatan dalam buang masa atau tidak buang masa. Walaupun belum tentu itu perbuatan dosa. Ya, belum tentu. Tapi intinya buang masa. Sementara masa itu amal berharga untuk kita dapat lihat hasilnya setelah kita mati. Dengan demikian, buang masa ini untuk tidak dapat apa-apa hasil setelah kematian, bukankah itu yang menjadi salah satu penyesalan orang ketika sudah berada di akhirat nanti akan kembali ke dunia untuk melakukan sholat 2 rakaat. Tidaklah penghuni syurga itu menyesal ke atas peluang berada di dunia, melainkan atas peluang masa untuk beribadah, berzikir tapi tak digunakan. Hanya sesaat saja dia akan menyesal. Kalau 1, 2, 3 jam tengok bola sepak, masa yang dilalui itu hilang. Menyesalnya kira-kira berlipat ganda atau tidak? Of course begitu. Tapi kalau bukan oleh karena adanya keseronokan seperti ini, maka tak ada World Cup. Siapa nak pergi tengok World Cup kalau tak ada kecenderungan suka kepada hal seperti itu? Jadi kalau bukan oleh karena adanya keadaan orang seperti itu, maka tak ada keindahan dalam hidup di dunia ini. Kadang-kadang ahmak itu bikin orang seronok juga. Tapi jangan terlalu. Akan rugi nanti daripada masa yang berlalu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Thumma inna rahmatal ilahiyah, kemudian rahmat Allah itu hanya diberikan kepada orang-orang yang diberi akal fikiran untuk memahami bahwasanya hidup di dunia ini bukanlah untuk hal-hal yang sedemikian. Gal Sayyidina siapa Sayyidina la ilaha illallah alizil abidin atau siapa itu, ketika di kecilnya nampak budak-budak sedang bermain dan dia seorang tidak bermain. Kemudian tanya, kenapa kamu tidak join dengan kawan-kawan kamu untuk bermain? Katanya, aku tidak dicipta oleh Allah untuk bermain. Wallahu ta'ala alam wa hum afradun wa ahad ya'izzu wujuduhum wa yaqillu fi kulli zaman wa makan adaduhum fata'ammal hadzal amra haqqahu fa innahu an-nafis wa tahtahu ulumun azizah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita penghayatan akan maksud kehidupan untuk beramal supaya hidup kita bermakna. Ya Rabbal Alamin, mudah-mudahan umur dan masa yang Allah berikan kepada kita, kita isi dengan kebaikan dan ketaatan semampu kita. Dan moga-moga waktu yang Allah beri berkat insyaAllah. Umur yang diberi berkat insyaAllah. Ya Rabbal Alamin, peluang yang diberi berkat insyaAllah. Ya Rabb, sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.